Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Birta kethan abang Sami Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. Thangthang niphai 27 arni, Uttar Borbil Nutun Bazar along hormu hortar ador kesopik ajok Congress atum pen rat ameipi ingnipon. Laso amei along BJP asorkar atum kachipu Parivartan pu setame hormu hortar, petrol, diesel, phirui athe, harsun ke-er, lapen kaprek kaprek kecho kejun ahormu heihui ta ador keso-o ajok rat atum akesung keboi dokoklo. Lason heloma Parivartan puta laso amei along chethan chemumpon. Lapen laso amei along abarim Minister Khorsing Ingti, KADCC, lapen Ashok Teron, Executive President KADCC, Ajit Singh, Ex-Minister Assam Ramorcha, in-charge Karbi Anglong APCC, Aswar Sahadev, General Secretary MCC, Chittaranjan Paul, Secretary APCC. Howraghat pen pherangke Waisong Terang, Karbi Longri Birta along birta nangpali. Ashok Teron sir zindabad! Zindabad, zindabad! Youth Congress zindabad! Zindabad, zindabad! Mahila Congress zindabad! Zindabad, zindabad! Congress sir long live! Long live, long live! Congress sir zindabad! Zindabad, zindabad! উপস্থিত উত্তর বড়বিলের সুধী জনসাধারণ এবং সাংবাদিক বন্ধুরা, আমি মনে করি যে এটা আমার সৌভাগ্য যে আজকে জেলা কংগ্রেসের পক্ষ থেকে আমাকে একটা সুযোগ করে দেওয়া হয়েছে আপনাদের মধ্যে এসে দুই কথা বলা। এবং আমি আমার সৌভাগ্য কেন মনে করি, আমাকে চিত্রদা একটু আগে আজি যিখন সভা হ'ল, এই সভাখন আমাৰ হাওৰাঘাট সমষ্টিৰ নিৰ্বাচনী ৰণদংকা। আপোনালোকে সকলোৱে গম পাইছে যে আমাৰ নিৰ্বাচন, অসম বিধানসভাৰ নিৰ্বাচন সমাগত আৰু 1 এপ্ৰিল তাৰিখে আমাৰ হাওৰাঘাট সমষ্টিত নিৰ্বাচন অনুষ্ঠিত হ'ব। আৰু সেই উদ্দেশ্য আগত ৰাখি আমি সৰ্বভাৰতীয় মহিলা কংগ্ৰেছৰ সভানেত্ৰী, আমাৰ অসমৰ জীয়ৰী সুস্মিতা দেৱ ডাঙৰীয়ানীক নিমন্ত্ৰণ জনাইছিলোঁ আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলা কংগ্ৰেছৰ সভাপতি মাননীয় খৰচিং ইংতি ডাঙৰীয়াৰ নিমন্ত্ৰণ মৰ্মে তেখেতে আহি এই বৰবিলত আজি বিয়লি উপস্থিত হ'ল আৰু প্ৰায় বিপুল জনসমাৱেশৰ মাজত তেখেতে আমাক অতি সাৰুৱা ভাষণেৰে আপ্লুত কৰিছে। আপোনালোকে জানে বিজেপিৰ অপকৰ্ম, তেওঁলোকৰ দুৰ্নীতি, ভ্ৰষ্টাচাৰৰ কাহিনী এতিয়া আৰু আমি নতুনকৈ ক'ব নালাগে। যোৱা দুদিন আগতে কৰোৰ কৰোৰ টকা খৰচ কৰি অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়াই কাৰ্বি আংলঙৰ উন্নয়নৰ টকাৰে ডেনগাঁৱত সভা পাতি গ'ল। এই যে তেওঁলোকে কোটি কোটি টকা খৰচ কৰিলে, টকাবিলাক কাৰ? এইবিলাক সৰ্বসাধাৰণ দুখীয়া ৰাইজৰ টকা। এই টকাৰে তেওঁলোকে আহি মানুহক হাজিৰা দি দি Koilamati pen Khatingti arong, lang pen kejok kelongji aphan pura block pen MGNREGA scheme pen pen Khatingti arong aphan lahai avarsai vanpilo. Laso pen kesung jokpo pusi laso havar arat atum ning arong chipiponlo. Bonta isi ningduk abangke Mohon Kathar lapen Dor Terangsi labangso flood control vanpilo. Alanglitum lapuson rong aphan kemesen kevan thek apot rong arat atum pen kachoro piponlo. Bonta patangpi pamemedet apot ajok laso havar arat atum ningduk chipipon. Lapen jongsi tangka kipi pelang pute sai amo patang thekthedet pulote prapjin pen tangka kipithura laso havar arong kemesenji aphan MGNREGA scheme pen patangpi pametha pusi rong arat atum pen kachoningripon. Balipathar Sport Association atum pen patirpiponsi Sangti Hidi along Karlitang B R Momin amen pen kechengsi so-arlo atum aphan football kapathu kachepatepon. Laso football kapathu kachepate kechengsi arni Nilip Women FC lapen Khatkhati Women FC atum pensi pathuponlo. Nilip Women FC atum pen Khatkhati Women FC atum aphan 3 lapen 1 pen parempondetlo. Laso so-arlo atum football kapathu kachepate kechengsi arni Nilip MAC Pabitra Rongpi, Nilip BJP Mondol Committee dunmaiphu Jiren Rongpi, Koilamati LAMPS kongchunbang Mohon Teron lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdunsi ingsamjin pen kapathu pachunpon. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.